Сәлем бердік, Евразиялық банктің қымбатты серіктесі. Сізде істер мен клиенттердің саны әрдайым көп, сондықтан біз сіздің өміріңізді жеңілдететін функцияны қостық. QR арқылы бөліп төлеу. Енді сіздің тауарларыңыз бен қызметтеріңіз барынша қол жетімді болады. Бизнестің түріне қарамастан, турагенттік пе, құрылыс дүкеніме, немесе басқа түріме бәрібір. Оны орнату қайнаған маусымда жолдаманы табудан да оңай. Бұл қызмет сіздің клиенттеріңіздің көңілінен шығады. Елестетіңізші, ешкімге банкке барудың және бюрократияға уақытты құртудың қажеті жоқ. Клиент жай ғана өз жанына жағымдыны таңдайды. QR сканерлейт, бірнеше минут ішінде деректерді толтырады, және вуаля, мақылданды. Тауарды ала версе болады. Айтпақша, ақша сіздің шотыңызға әлде қайда жіберіліп қойған. Сіз де өз сауда орындарыңызға QR орнатыңыз. Ал мен кресло таңдауға кеттім.